Chi! Tulog na. Hilig mga away eh. Ano yun? Ashley! Ashley! Hello! Psst, Panda, saan ka? Panda? Saan po to si Panda Cakes? Hi, Nick! Nick, Nick! Nick, Nick! Love feeling mo yun. Saan kayo punta, ha? Psst, Panda! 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 Kahit sila dun. Oh, may mag-away. Psst, Nico! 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 Nico, Nico, Nico. Nico! Nico! Nick, Nick. Nick, Nick. Ano magandang ito? Nico! Huh? Dahil tayo kay Muchi ka. Ay, Muchi. Tulog yung Muchi ah. Tulog na. Target mo naman si Nico ha. Pakabait Muchi. Ito pa oh. Tama na. Tama na. Kasi. Kasi. Nico. Kasi. Kasi. Busy si Kasi oh. Alaga mo si Muchi. Bantay mo si Muchi oh. Mga away na naman oh. May target na naman siya oh. Nahanap na si Nico. Nandun si Nico eh. Nico ay may ilaw na tiger. Kaya. Nico. Nico. Isa. Nico. Nico. Nico, Nico, Nico. Psst. Nico. Tulog. Tulog. Nico. Nico. Si Panda. Panya. Susah. Ay, si Ashley taba. Ayan, si Princess tulog. Muchi, kaya ka pala kapit kay Nico. Tama na yan. Maaway mo na naman si Nico eh. Mag-aaway na naman kayong dalawa eh, ha? Kasi. Jiggles. At ito si Princess. Untok na untok ang prinsesa. Untok kasi. Kakain lang yan eh. Si Oreo. Nangabay. Tigo. Si Princess and si Oreo. Si Oreo must behave. Eh, nagkukulit na naman si Nico. Aba. Psst, Nico. Nico. Si Chuchay. Changsky. Si Changsky. Behave din si Changsky eh. Chuchay. Mamaya tulog na naman. Ay bukas. Maghapon na naman tulog yan. Ayun sila siya. Sarap tulog niya na siya. Si Chloe. Chloe taba. Ayun si Chompy. Diba iba-iba sila ng pwesto. Chompy. Chomp. At ayun naman si Kelly. Sige, nag-aaway na kayo dyan. Truganico na to. Hyper na naman siya kahit wala naman naglalaro sa kanya, oh.
Nico. Nick. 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 Nick, Nick. Kalaki-laking pusa, isip bata. Tulog si Kelly. Nick, Nick. Aba. Nick. Nick. Panda. Bumana pala si Panda. Panda. Asus. Panda. Ewan ka ni Nico. At si Oreo na malambing. Kasi nangihingi ng wet food. Binigyan niya si Oreo eh. Hi, Panda. Hi, Panda Kids. Ang bunso ngayon sa aming tropa. Si Jumpy. Hi, Jump. Di ka kita, Jump. Di ka makita, Jump. Jumpy. Babe yan eh. Chloe. Tara na, akit na tayo. Tulog na. So, yun lang guys. Mamaya magrambulan na naman yan sila. Buhay na buhay yan sila kapag gabi. Diba? Casio. Hindi ka na makita dyan, be. Ganda mo na yung higkandag na din si Cassie namin. Asus. May higaan sila dito. Ayaw naman nila humiga. Lambot-lambot pa ng higaan nila, oh. Tignan nyo yan. May double deck pa kayo. Ayaw nyo naman humiga. Muchi girls. Babay ka na, Muchi. Bye-bye. Bye-bye po. Babay na. Muchi girls. Bye-bye.